Сиэннэрбит дьоллорун тускутун. Буойун уол күн ийэҥ таптала Куйахтаах харысхал иҥэрдин, Аал луук мас үйэлээх лабаата Эн куккун көмүскүү чэлгийдин. Күн күбэй ийэккэм барахсан Көмүскэ ууларын хаһыйыа. Билигин биһи дойдубутугар үрдээх уустук балаһыанньа. Биһиги уолаттарбыт, эр хоһуттарбыт ийэ дойдуларын иннигэр бэйэлэрин иэстэрин төлүү барбыттара. Ити биллэн турар кими баҕарар долгутар. Ол иһин оттон хайдах эмит кинилэргэ моральнай духтарын көтөҕөргө көмөлөөх буолаарай дуу диэммин элбэх киһи уруйбут буолуохтаах. Бары иэйэн-куойан бэйэлэрин санааларын. Дойдуга анал байыаннай дьайыы саҕаланаатын кытары Саха сирэ хаһыат конкурс биллэрбиппит. Дойдуга бэриниилээх буолууга анаан бу айар куттаах дьоммутугар. Биһиэхэ буоллаҕына Саха сирэ хаһыакка өрүү наһаа элбэх хоһооннор киирэллэр. Уонна бэйэбит даҕаны анал кэрэспэндиэннэрбит, уопсастыбаннай кэрэспэндиэннэрбит бэйэлэрин айымньыларын куруук ыыталлар. Онон дьэ хоһоон куонкуруһун тэрийиэххэ диэн былааннанаммыт биһиги бу алтынньы 14 күнүттэн биир ый устата 80-тан тахса хоһоону хомуйаммыт сайтка таһаарбыппыт. Дьол кэнниттэн дьэ конкурспут ортотугар бу маны хадем гынан үйэтиппит киһи диэн уонна анал дьайыыга улууспалыы сылдьар уолаттарбытыгар хоһоон хомуурунньугун оҥорон тириэрдиэххэ диэн санаа киирбитэ. Онон бэрт кылгас кэм иһигэр бу маннык хомуурунньугу биһиги оҥордубут. Бу манна хомойуох иһин конкурска кыттыбыт кыттааччылар барылара киирбэтилэр. Манна биоһон биир хоһоон киирдэ. Бу дьэбэт сотору кэминэн ахсынньыга 200 устууканы биһиги анал дьиэгэ сылдьар уолаттарбытыгар тириэрдиэхтээхпит. Маны таһынан бүгүн ИСИА корреспондена Николай Борисов номнуо Читаҕа отучча кинигэни байыаннай чаастарга илдьэ барда. Ийэкээм, мин бардым ыҥырыы тутаммын, төрөөбүт дойдубар эйэни уһанса, кэтэһэр кэлиэҕим үчүгэй сонуннаах, аал уоту оттуга итии чэй исиһэ. Бу мантан сэриигэ мин эһэм барбыта, өһүөннээх өстөөҕү өлөрө-өһөрө, кэлбитэ кыайыылаах, түһүгэр мэтээллээх, эйэлээх олоҕу эбиитин сиэриилээх. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын иһин урут хоһоон суруйар этим мин туохха. Игидэй оскуолатыгар үөрэммитим Тааттаҕа. Онтон ол кэнниттэн буоллаҕына уһун баҕайытык үлэбинэн Алданынан, Баамынан, Нерюнгринэн сылдьаммын, Нарнуча сиһигэр сылдьаммын тохтуу сылдьыбытым. Онтон манна кэнники көһөн кэлэн баран вот бу туохха университекка үлэлии сылдьыбытым преподавателинэн. Ол үлэмэ 2000 сыл ааһытын диэкиттэн онтон хаҕалаабытымтан хаҥа хаҕалааһын диэн курдук буолла. Бу конкурска оттон бу билигин эдэр ыччаттарга эдэр уолаттарга особенно ыарахан бириэмэ бара турар. Ону санааммын мин уопсайынан бэйэм даҕаны туохха армия сулууспалаабыт иһин киһибин эмиэ туохха кытаанах участка сылдьыбытым. Инньэ гынан уолаттар олох полностью өйдүүбүн. Онно буоллаҕына бу өбүгэлэрбитин кытта сибээстээх диэммин туохпут өбүгэбитинэ кыайыылаах таххаллар этэ диэммин онон сибээстээми бу хоһоону суруйбутум. Өйбөр онно кэлбитэ арааса. Бу Саха сирэ хаһыата олус үчүгэй конкурс оҥордо уонна бу конкурс бүтүүтүнэн улахан хомуурунньук таҕыста. Бу хомуурунньук биһиги саллааттарбытыгар тиийиэҕэ. Онтон антах передовойга сылдьар уолаттарга бу материальнай эрэ буолбакка ис турук эмиэ олус наада. Бу духовнай өттө уонна бу кут-сүр өттө бу уонна киһи кырдьык наадыйар хантах диэн уонна бу хоһооннор хоһооннор эрэ буолбатах манна алгыс курдук буолбуттар уонна тэппиттэрин курдук бу хоһооннор кэлин ырыа да буолуохтарын сөп. Мин бэйэммин аҕам эмиэ олус долгуйдум. Бэйэм хайдах эрэ үчүгэй баҕайытык ылынным уонна бу кырдьык уолаттарбытыгар олус наадалаах буолуоҕа. Тоҕо диэтэргэр киһи ис туруга күүстээх буоллаҕына эрэ кини кыайар уонна эргиллэн кэлиэҕэ эргиллэн кэлэригэр бэйэтэ эрэллээх буолар. Уонна биһиги бу ахсынньы саҕаланыыта эмиэ уолаттарга бара сылдьыахпыт. Бу хоһооттору ити боотурдарга диэхпит уонна ДНР өттүгэр сылдьар Саха сириттэн сылдьар уолаттарбытыгар диэн биэриэхпит. Ийэм көрөн турбутум, сэрэнэн табахпын ууммутум. Түргэнник оборон бүппүтэ, табаҕым мөлтөҕүн сөхпүтэ.